Бухура, Мяхӏячкъала. Ассаламу гӏалайкум, ичв гьаму вахтнан хайир ибши радиохпи хъувура, гьюрматлу юлдушар. Гьамус эфирри Дагъустан радиойин табасаран чӏалнинни буи эхиримжи хабрар а. Студиин пультдихъ Минаханум Мамаева, микрофондихъ айир узу Хӏасамуддин Амиралиев вуза. Дагъустан Республикан регьбер Рамазан Абдулатипов ихь республикайис парламентдин 20 йис тамам хьпахди тебрик апӀуз дуфнайи СКФО-йин субъектрин парламентарийрин делегацийрин ахвадарихъди гюрюшмиш гьахьну. Абдулатиповди ихь республикан Халкьдин Собранин председатель Хизри Шихсаидовдин Дагъустандин парламентаризмайин юбилей яркьуди къаршиламиш апӀбан гьакьнан вуи теклиф кьабул гъапӀну ва теклифниинди ихь республикайиз дуфнайи гъунши республикийрин депутатариз муш шадлугъари иштирак хьпан бадали вахт дабгуну Дагъустандиз гӏвбаз ахве чухсагъул мялум гъапӀну. Парламент му политикайин асас алат ву. Фу кьадар четинди гъабхьишра, парламентдин къурулушди регионари ляхен апӀуру, къайд гъапӀну республикайн кӏули. Урусатдин президент Владимир Путинди регионриз артухди чпин кӏулиинди ляхен апӀуз ихтияр тувай кӏури гӏайдарди дупнадар. Чан нубатна Федерацийин хатӏасузвалин ва гӏвб хъпан комитетдин председателин заместитель Мухарбек Дидиговди субъектариз ихтияр тувбахди сабси гележегди йифян самоуправленийриз финансарин бина ади туну кӏунду кӏури гъапӀну. Госдумайин депутатар мектебдиз уликна вуи идарийрин ва мектебарин кьялан образованийин регьберрихъди гюрюшмиш гьахьну. Дурарвари мялимарин тажруба за апӀуру институтдин дараматдиз уч гьахьнийи. Республикайн образованийин министр Шахабаз Шаховди парламентарийриз мялимарин ва тербиячийрин дих апӀбар дерг хьну кӏунду кӏури гъапӀну. Миллетчивалин ляхнариз дигру Госдумайин комитетдин йирхьуппи созывдин председатель дагъки Гьажимет Сафаралиевди ва депутат Светлана Жаровайи, Надежда Школкинайи ва Мегьаммедкьади Гьасановди уч духьна идарин суалариз яркьу жавабар тувни. ЕГЭ-йин, мялимарин яшайишдин дережа за апӀбан образованийин цӏийи программайин ляхни кирчбан гьакьнан лап яркьу улхбар гъапӀнийи. 2013-ппи йисан ихь уьлквейин банкари сабна 8 миллиард пул адабгъиди. Хъа банкари чпин нубатна ихь уьлквейин заводари адагъурай автомашинар массо гъадагъурайдариз ужуз кредитар тувиди. Урусат Федерацийин правительствойин кӏул Дмитрий Медведевди къайд гъапӀси, ихь банкари автомобилар массо гъадагъурудариз ужуз кредитар туври, хъа Центробанкди дурариз кредитар искан кьиматариз тувбалан гъахьи заралар ккеркиди. Премьерин фикринди, гьаци апӀминди уьлквейин автомобиларин промышленностдиз куьмек хьибди. Майдин 22-ппи йигъламина материнский капитал айи абир-бабариз чпин хизанди айи гъайгъушнар гьал апӀбан бадали гьадму пуликан 20 000 манат дабгъуз ихтияр тувна. Дидин гьакьнан Урусатдин газетди макьала чапдапӀна. Хъа амма думу пул ишлемиш апӀуз гьарури хьан шулаибдар. Сабпиб гьадму пул адабгъуз кӀундаивалин гьакьнан гӏярз бикӀуз хъуркьну кӀунду. Кьвепиб артухъан уьлчир кьабул апӀуз ихтияр тувбан гьакьнан гьукуматдин терефнан куьмек лазим ву. Хъа куьмек тувбан месэла 2013-ппи йисан 31-ппи декабриз гьал дапӀну кӀун шула. Дидин кьялахъ кьвеппи думутӀан артух велед духьну фу кьадар вахт гъубчӀнуш са мягӀна адар, ялгъуз кьвеппи ва думутӀан артух велед цидин йисандин декабрь вазнин 31-ппи числойиз бабкан духьну кӀунду. Дагъустан Республикайн вице-премьер Шарип Шарипов делаваль кӀуру хъябкьнай акционервалин жаматлугъдин президент Николай Тимошенкойихъди ва «Агроэкология» кӀуру тешкилатдин кӀулин директор Георгий Ильичевдихъди гюрюшмиш гьахьну. Гюрюшдин натижайи гьар саб идарайиз ва ихь республикайиз му ляхен гъахпахди алакьалувуди айи хайирнан гьакьнан гъулхну. Председателин заместителя къайд гъапӀси, никдин малдарвал республикайн варитӀан аьсас циркил ву ва думу дибдиан дегишдапӀну кӀун шула. Улик хягъбан заан сенграйиз удучӀбан бадали ухьуз инновацийин цӀийи къурулушар чарасуз лазим ву. ДумутӀана гъайри, региондиз неинки хусуси базарар никдихъди ва йикӀухъди таъмин апӀуз, хъа гьацира чӀатан, жара регионин базарар думу сурсатарихъди таъмин апӀуз вари мумкинвалар а. Чан нубатна «Агроэкология» компанийн кӀулин директори республикайн шупудвар-фермервалин мяйшатар эхиримжи 5 йисандин муддатда техника жигьа цӀийи алауз ва модернизировать апӀуз теклифдивну. Фермервалин гележегдин план «Агроэкология» ва «Деллаваль» компанийри сатланди тешкил апӀиди. Дидин пишикрари логистикайн складарин центр, емишар ва мейвир гӀврхӀру хаб, йик тартиб апӀру ва малар уркуру комплекс, нис гьазур апӀру ва цӀигьарин никдин бинаинди сагъу сурсат Гьазур апӀру тикилиш, тикмиш апӀуз теклифдивра. Му план уьмрин гьаятниз куьчмиш апӀбинди саб жерге проектар республиканин саргьятарин гьал апӀуз, инфраструктура улих апӀхузва, цӀийи рабочий ишар ачмиш апӀуз вари мумкинвалар хьиди. Ахиримжи хабрар тугъну, кӀуду кьунча.